قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. السلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ويا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, гьар гюн этсе де, кёплюк этмейген кюйде, бусурманлар яшагъандан сонг, бусурманлар арасында болмаса ярамайгъан, оьзюне инсан гьар гюн харлы болагъан, бусурманларда болмагъа борч болгъан къылыкъны гьакъында болажакъ, къардашлар. Ай, къылыкъланы арасында лап да биринчи ерде токътагъан, ай, тазалыкъ, таза ният деп айтагъан затны гьакъында болажакъ бугюн ваъза-насигьатыбыз. Гертиден де, къардашлар, шу тазалыкъны гьакъында, ниятны таза этмекни гьакъында гьар гюн этсе де, гьар намазда да этсе де кёп тюгюлдюр, къардашлар. Айрокъда гьалиги заманларда. Таза ниятны гьакъында сёйлей туруп, Къуранда Аллагьу Таала булай айта: بسم الله الرحمن الرحيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. Оьзюню яратып, ес болуп, сакълап турагъан Аллагьгъа ким ахыры къыямат гюн болгъан заманда ону булан ёлукъмагъа сюйсе де, Къуранда Аллагьу Таала айта, оьзюню гьакъында хабарлай туруп, дюньяда оьзю сав заманда бир яхшы ишни, яхшы амал этеген заманда шу адам яхшы амал этсин. Шу яхшы амал этеген заманда оьзюню яратып, ес болуп, сакълап турагъан Аллагьгъа янгыз хас кюйде шугъар болуп тюгюл эсе, башгъа оьзге адамны шу ибадатына къошмайгъан кюйде, шулай таза ниятны этсин деп айтып эсгере шу оьзюню ибадатын. Бу Аллагьу Таала Къуранда айтагъан кюйде шулай амал этмек бир янындан адамлар эсине геле тынч амал деп айта. Булай теренинден ойлашгъан заманда бек къыйын амал. Инсан оьзю бир ишни этеген заманда оьзюню юрегине, ниятына башгъа адамланы къошмай, таза Аллагь биллагь учун деп айтып этмек бек къыйын амалдыр, къардашлар. Гьатта бизин бийибиз Мугьаммад алайгьиссалату вассалам гьар заман дуа этеген заманда: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك». Гьей, юреклени сюйген якъгъа авдарагъан Аллагьым, мени юрегимни яхшы янгъа авдар деп айтып, шулай дуа эте эди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шончакъы да тазалыкъгъа, гертиликге, оьзделликге айтылгъан Мугьаммад пайхаммар гьар заман шулай дуа этгенден сонг, бизин йимик зайып адамлар гьар гюн, гьар минутда, гьар секундда шулай Аллагьгъа тилесек де артыкъ болмас, аз болуп тюгюл эсе. Маъруф аль-Кархи деп айтагъан Аллагьны валиси айта болгъан, къардашлар. Адам бир иш этеген заманда, олар этген ибадатгъа болагъан савабын къазанайым деп шулай къастына ниятын этсе, гьали ваъза-насигьат этеген заман айтабыз чы, намаз къылса булай уллу даража болажакъ, ораза тутса булай сыйлы болажакъ деп айтып, этген амалгъа болагъан савабын умут эте туруп шулай амал этсе де, шо Аллагьны алдында савдюгерчилерден болур дей. Ай, этген амалны савабын къазанмагъа сюеген адамлардан болур деп айтды. Эгер де инсан бир яхшы амал этеген заманда жагьаннем ичинде азаплардан къутулуп, женнет ичинде тюрлю-тюрлю ниъматлагъа ес болмагъа деп айтып, шулай къастына этсе, шо адам من العبيد, Аллагьны къулларындан болур. ومن عمل لله فهو من الأحرار وهي المرتبة العليا. Инсан бир ишни, бир яхшы амал этеген заманда, ола жагьаннемден къутуламан, женнетни ниъматларын талап этемен, яда савап къазанмакъ учун этемен деген шо бары ниятны къастына къоюп, Аллагьны разилигин умутлай туруп, шону разилигин къаравуллай туруп, шулай этмеге бажарса, وهو من الأحرار, шо адам герти оьзденлерден деп айтды. Гьали бизин халкъ арада юрюле чи, олар шу пуланча адам оьзден адам деп. Оьзден адам деген сёзню маънасын чече туруп айта, этеген ишин. Биревню байлыгъы бар, биревню гьакимлиги бар, биревню чинлиги бар деп айтмай. Аллагь биллагь учун деп айтып, шулай къастына, шулай ниятны этип бажарса, шо оьзден адамдыр, оьзденлердендир. Шолай даражагъа етишмек о инсангъа Аллагьны янында лап да уллу даражалардан бирисидир деп айтды. Увайсул Къарани разияллагьу ангьу айта болгъан, къардашлар, الدعاء بظهر الغيب أفضل من الزيارة واللقاء. Биревню оьзюню бусурман къардашына къонакълай, зияратгъа бармакъдан эсе, шондан къазанагъан савапдан эсе, оьзюню бусурман къардашыны артындан, шо бусурман къардашы ёкъ заманда, янгыз ерде шону артындан яхшылыкъгъа дуа этмек, шондан болагъан савабы артыкъдыр бусурман дин къардашыны уьстюне бармакъдан эсе деп айтды. Бармакъдан эсе деп айтды. Неге? Бусурман къардашыны уьстюне барагъан заманда сен этеген амалны ичинде гёземеллик къошулмагъа бола. Амма янгыз ерде бола дин къардашыны гюнагьларын геч деп айтып, шону артындан дуа этмекде, шонда гёземеллик къошулмас деп айтды. Ай, биз мундан не зат англайбыз, къардашлар? Биз мундан англайбыз, Увайсул Къарани болуп, башгъа асгьабалар, башгъалар да, адам бир яхшы амал этеген заманда, шо амалны ичинде гёземеллик деп айтагъаны къошуламы, къошулмаймы деп айтып, шо яхшы амалны этмекден эсе, алдын шо гёземелликге, шо ниятгъа тергев бере деп айтып эсгере. Бизин заманыбызда нечакъы хыйлы адамлар бар, къардашлар, яхшы амалгъа тергев берегенлер. Амма шо яхшы амал этеген заманда шо ниятгъа тергев берегенлер кёп аздыр, къардашлар. Имам Дамири рагьимагьуллагь айта, «Гьаяту гьайван» деп айтагъан китабында, Аллагьу Тааланы янындан къадар болуп, буйрукъ болуп, Адам алейгьиссалату вассалам женнетде ерни юзюне тюшген заманда, бары гьайванлар англай деп айта, къыр жанлар англай деп айта Адам алейгьиссалату вассаламдан болгъан хабарны, ишни. О заман барысы да, бары гьайванлар Адам алейгьиссалату вассаламны уьстюне зияратгъа, къонакълай гелейик деп айтып, тюрлю-тюрлю гьайванлар Адам пайхаммарны янына гелип, оьзлени тили булан, оьзлери чакъы, къардашлар, гьариси гелген заман адамгъа Аллагьны сыйлы саламлары сагъа болсун деп айтып салам бере эди. Булай берген саламлагъа жавап берип, Адам алейгьиссалату вассалам Аллагьу Таалагъа арив ялбарып тилей болгъан, оьзю уьстюне гелген шу тюрлю-тюрлю гьайванлагъа арив яхшылыкъ болсун деп айтып. Гьар гезик гьайван зат гелген заманда оьзюню мубарак къолундан Адам алейгьиссалату вассалам шу гьайванны аркъасына сыйпай эди деп айта. Шолай къыр гьайванлардан, къыр жанлар арасында газель деп айтагъан шу гьайван гелген заманда, огъар да Адам алейгьиссалату вассалам арив яхшылыкъдан дуа да этип, аркъасын сыйпай деп айта. Муну аркъасын сыйпагъан заманда башгъа гьайванлагъа болмагъан инг ажайып арив аламат иш болду дей. Муну аркъасына арив миск ийис гелме башлады деп айта. Гьали къырдагъы гьайванлар муну аркъасына гелеген арив ийисни билген заманда гьайванлар бугъар айтды деп айта: «Я, сени аркъангдан шулай арив ийис геле, ону себеби недир, не учун геле?» — деп айтып сорагъан заманда бу айтды дей: «Адам алейгьиссалату вассаламны Аллагьу Таала ерни юзюне тюшюрген заманда, шону уьстюне мен къонакълай баргъан эдим, зиярат эте туруп. Шо магъа бир арив дуа этип, аркъамдан сыйпады. Аркъамны сыйпагъан заманда арив ийис гелди», — деп айтды. О заман башгъа гьайванлар айтгъан: «Сени йимик биз Адам алейгьиссалату вассаламны уьстюне бардыкъ. Сагъа дуа этген йимик Адам пайхаммар бизге де дуа этди. Сен аркъангны, елкенгни сыйпагъан йимик бизин аркъабызны да сыйпады. Сенден арив ийис геле, бизден гелмей», — деп айтды дей булар. О заман бу гьайван айтды дей: «Мен Адам алейгьиссалату вассаламны уьстюне барагъан заманда Аллагь учун деп айтып баргъан эдим», — деп айтды. «Аллагьу Тааланы разилигин умут эте туруп баргъан эдим. А сиз ону уьстюне барагъан заманда шо Адам пайхаммарны дуасындан, шону сибирмакълыгъындан сизин аркъагъыздан арив ийис гелмес экен деп айтып, шо арив ийисни умут этип сиз бардыгъыз. Мен Аллагь учун бардым». То есть мундан биз не зат англайбыз? Инсан бир иш этеген заманда, шо нияты Аллагь учун болгъан заманда этген иши пуч болмай, Аллагьны янына яхшылыкъ болуп табула. Амма инсан бир иш этеген заманда, ону бары да этген къыйынлары бары пуч болуп токътайдыр, къардашлар. Бу гьали мискни гьакъында айтып, биз сёйлежип геле, инсан мискни кёп сюрте турса, башына байлавлу болгъан тюрлю-тюрлю аврувлардан да Аллагьу Таала сав этер деп айта шо мискни баракатындан. Бир Аллагьу Тааланы яхшы таныгъан уллу алим адам, бир Аллагьдан къоркъагъан адам болгъан, къардашлар. Бу оьзюнден бир болгъан хабарны хабарлай туруп китапларда, ону гьакъында булай айта, къардашлар. Мен 30 йылны узагъында гьар гюн, бир гюн де къоймай, оьзюм онгайлы мюгьлет болгъан заманда гьар заман межитге гелип, биринчи сыдырада олтура эдим деп айта. Межитге гелип, биринчи сыдырада олтура эдим, гьар заман намазгъа деп айтып алгъасап, заманында гелип. Бир керен бир ишлеримде, дюньямдан машгъул бола туруп, ишлеримде машгъул бола туруп, мен заманында гелмеге болмай, мен биринчи сыдырада олтурмай, артдагъы сыдыраларда олтурдум дей. Артдагъы сыдырагъа гелип олтургъан заманда къырыйымда токътагъан адамлардан уялдым деп айта. Я гьали болгъунчагъа гьар гюн мен биринчи сыдрада олтура эдим. Гьали бары халкъ къарап тура буса ярай, биринчи сыдрада олтуруп турагъан адам артда олтургъан деп айтып, магъа айып эте буса ярай деп айтып, мен уялдым деп айта адамлар. Шо ой, шо гьакъыл магъа гелген заманда мен англадым деп айта бу алим адам. Гьали болгъунча мен этеген зат халкъгъа гёземелик учун, макътамакъ учун болгъан экен деп айтып, шулай ой гелген заманда мен яхшы Аллагьгъа ялбарып, тилеп, тавба этип, Аллагьгъа йыладым деп айта. Шу оьзю, шу ниятына, къастына шулай ой-пикру гелген саялы, шондан сонг 30 йылны узагъында къылгъан намазны мен къайтарып тёледим деп айта. Муна шунчагъа да шулай алдагъылар, къардашлар, ният деп айтагъан затгъа бек тергев бере болгъан. Шогъар да бек тергев бермеге тарыкъ, къардашлар. Зиннур Мисрин рагьимагьуллагь айта, къардашлар: «من علامة الإخلاص استواء المدح والذم». Адамны нияты таза болмакъны аламаты, шону макътасанг да, сёксенг де, шогъар бири болмакъдыр деп айта. Сени макътагъан заманда, сени сёкген заманда да шогъар бири йимик реагировать эте буса, шо заман шо адам англасын деп айта, Аллагьу Таала шо адамгъа уллу ниъматны берген, бир маънада. Гьали шу якъдан урушдуруп къарагъан заманда, къардашлар, нечакъы кёп шу ниятгъа бакъгъан якъда, тазалыкъгъа бакъгъан якъда, нечакъы буса да бизин ниятларыбыз осал. О саялы гьар заман шу Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айтагъангъа гёре, гьар заман биз Аллагьгъа тилеме герекбиз. Гьей Аллагьым, не иш эте бусам да, шу мен этеген ишимни Аллагь учун этмеге сен магъа гюч-къуват бер дагъы деп айта. Юреклени сюйген якъгъа авландырагъан Аллагьсан, сен мени тюз ёлгъа тюзлемесенг, дагъы амал ёкъ деп айтып, гьар гезик бир яхшы иш этгинче алдын, шулай къастына, шулай ниятны этсек, иншааллагь, шону яхшы болуп табарбыз. Бу яхшы ниятны этмек бек уллу ишдир, къардашлар. Авур иш де тюгюл. Этмек булан инсанны бек, адам айтып болмас кюйде бек сююндюреген иш де тюгюл, къардашлар. Абу Сулайман Дарани рагьимагьуллагь айта болгъан: «طوبى لمن صحت له خطوة واحدة يريد بها وجه الله تعالى». Уллу сююнч деп айта. Бир абат алып болса, шо адамгъа уллу сююнч деп айта. Аллагьу Таала инсангъа рагьму этме сюйген заманда, гиччи амал буса да, шо этген ниятына гёре Аллагьу Таала кёп йылларны этген гюнагьларын гечип къоймагъа бола, къардашлар. О саялы уллу иш болса да, гиччи иш болса да, шону уллулугъуна да, гиччилигине къарамай, этеген заманда мен шуну Аллагьны разилигин умутлай туруп этежекмен деп, шулай къастына, шулай ниятны этме къаст дейик, къардашлар. Суратул Бараа, Бараат деген сураны маънасын чече туруп, Ал-Алаийюн деп айта алим адам, булай хабарны эсгере, къардашлар. Бир керен Али асгьабны заманында, разияллагьу ангьу, межитге бир араплы гелип, енгил къайдада эки ракаат сюннет намазны къылды деп айта бу гиши. Енгил къайдада эки ракаат сюннет намазны къылгъан кюйюн гёрген заманда, баягъы Али асгьаба къатты адам болгъан, къуватлы адам болгъан, гючлю адам да болгъан. Муну къолунда къамучу да болгъан. Олар шу къамучу булан башымны ярарман деп айтагъанлай, къамучуну тутмагъа тутуп айтды дей. Къайтарып шу намазынгны янгыдан къыл деп айтды дей Али асгьаба о гишиге. О заман муну къылыч затындан, къамучундан да къоркъуп, о янгыдан эки ракаат намаз къылма башлады. Эки ракаат намазны къылып битген заманда Али асгьаба бу гишиге айтды дей: «أهذه خير أم الأولى؟» Шу алда къылгъан эки ракаат намазынг яхшымы, артда алгъасамай, камил къайдада, етгенли кюйде къылгъан намазынг яхшымы деп айтып сорады Али асгьаба о гишиге. О заман о араплы айтды: «الأولى». Башлап шу алгъасап, чалт къайдада къылгъан намазым яхшы деген. Бу айтгъан затгъа ажайып болуп, бек тамаша болду деп айта Али асгьаба. Муну тамаша болгъанлыгъын гёрюп, бу гиши айтды дей: «لأني صليتها لله والثانية صليتها خوفا من الله». Башлап шу енгил къайдада къылгъан эки ракаат намазны Аллагь учун, Аллагьны разилигин умут эте туруп, шу ниятны, шулай къастындан къылгъан эдим. Экинчи гезик мен намаз къылагъан заманда сени шу къолунгдагъы къамучунгдан къоркъуп къылдым деп айтды дей. Шу сени къолунгдагъы къамучунгдан къылгъан намаздан эсе алда къылгъан, енгил къайдада къылгъан намазым меники артыкъ деп айтды дей бу гиши. Али асгьабаны хабарын барыгъыз да билесиз чи. Душманны, гавурну йыгъып оьлтюрмей деп айтып, айланагъан заманда тюпдеги адам Али асгьабаны бетине тюкюрген болгъан. Бетине тюкюрген заманда Али асгьаба ону оьлтюрме астаракъ гетди дей. Арадан заман гетген заманда Али асгьабагъа сорагъан: «Я оьлтюрмей деп айтып онгайлыкъ болгъандан сонг, сен неге ону оьлтюрмединг?» — деп айтып. «Мен ону оьлтюрмей деп айтып гиришген заманда, Аллагь учун деп айтып, мен оьлтюрмей айлана эдим. Амма о мени бетиме тюкюрген заманда, Аллагь учун деген зат юрегимден тайып, ачув саялы оьлтюрмеге деп уруна тура эдим, шайтанны къандырмасман деп айтып, мен шону оьлтюрмедим. О саялы бирев хатирин къалдыргъан буса, ачув юрегине тийдирген буса, адамны намусуна якъына тийген буса, шо хатирин къалдырмакъны да жабаргъа салып таптама тарыкъ. Обидаланы жабаргъа салып таптама герек. Намусуна якъына тийген буса да, ола Аллагьу Таала шо адамгъа гечсин деп айтып, шулай къастындан, шо сизин хатиригизге тийдиргенлер бар буса, шону таптап бажарсагъыз, этеген ишигизни ола Аллагь биллагь учун деп айтып этип бажарсагъыз, къардашлар, шо заман айрыча баракат. Гьар бир ишни этеген заманда, къардашлар, менден башлап барыбыз да, не масъала салынса да, не иш эте бусакъ да, мен шу масъаланы салмакъ булан жамаат бирлешемикен яда бирлешмеймикен? Жамаатны арасында татывлукъ боламыкен яда болмасмыкен деп айтып, жамаатны бирлешдиреген кюйде, татывлукъ болагъан кюйде, любой масъаланы салгъан заманда, шулай ниятны салгъан заманда, къардашлар, даже шо этген, салгъан масъалагъыз бажарылмай къалса да, сизин ниятыгъыз Аллагь биллагь учун, жамаатны бирлешдирмек учун ниятыгъыз болгъан саялы, шо ишигиз бугюн бажарылмаса, тангала шону баракатын гёрмей къоймажакъдыр, къардашлар. Тек этеген заманда ниятыбызны Аллагь биллагь учун этип бажармакъ тарыкъ. Умар асгьабаны уланы Абдуллагь, радияллагьу ангьума, экисине де Аллагьу Таала разилиги экисине де болсун, Умар асгьабагъа да, ону уланына да. Гьали бир керен муну тюеси тас болду деп айта Абдуллагьны. Тюеси тас болгъан заманда, о къарагъанда тапмай къоюшайман мен муну, Аллагь биллагь учун къойдум мен шуну. Къыржанлар ашаса, шоланыкидир, а башгъалар тапса, башгъаланыкидир. Мен шу тас болгъан гьайванны, тюени Аллагь биллагь учун къойдум деп айтып, шулай къол серлеп къойду дей о Умар асгьабаны уланы Абдуллагь. Баягъы арадан заман гетген заманда муну тюеси авлакъда отлай туруп гёрген буса ярай башгъа асгьабалардан бириси. Шо заман асгьабалары гелип муну къырыйына айтды дей Умар асгьабаны уланы Абдуллагьгъа: «Я Абдуллагь, сени тюенг авлакъда отлай туруп гёрдюм мен», — деп айтды дей. Ола сени тюенгни авлакъда отлай туруп гёрдюм деген хабарны эшитген заманда, шо тюени къайтармагъа сююп, олтургъан ерине эретурду дей бу. Артда сонг Аллагь биллагь учун мен шо тюени, тас болгъан тюени къойдум, шо ким, шону, ким шогъар ес болса, шонуки деп айтып, Аллагь биллагь учун къойгъанман деген шо оьзюню алда айтгъан сёзю эсине гелген заманда, «Астагъфируллагьал азим», — деп айтды дей. Аллагь учун деп айтып этген ниятымдан мен къайтып, олтургъан еримде эретуруп, шо тюени къайтармакъ учун олтургъан еримде эретургъан саялы, шо ниятымдан къайтгъан саялы, я Рабби, есим Аллагь, мен тавба этемен деп айтып, тавба этди дей. Адам ният этген заманда, шо оьзюню ниятындан къайтгъан саялы тавба этемен деп айтып къайтды дей, къардашлар. Муна шулай болма герек, къардашлар. Этеген зат Аллагь биллагь учун этип бажармакъ тарыкъ. Я Аллагь, Аллагьу Таала тавфикъ берсин шолай этегенлерден болмагъа. Абу Талиб ал-Маккийюн радияллагьу ангьу айта болгъан. Оьзюню заманында бириси тюшюнде бир оьлген адамны гёрдю. Тюшюнде оьлген адамны гёрген заманда, къардашлар, бу тюш гёрюп, бу адам о оьлген адамгъа сорай деп айта: «Ма фаалаллагьу?» Аллагьу Таала сагъа не этди? Сагъа нечик, сени ишинг не болду Аллагьны алдына баргъан заманда деп айтып сорай деп айта. О заман бу: «Адхаланиял жанната», Аллагьу Таала мени женнетге гийирди деп жавап берди. Сумма тааввагьа. Бу сёзлени айтып, Аллагьу Таала мени женнетге гийирди деп бу сёзню айтып, агь деп агьлама башлады деп айта. Бир адам бир затгъа гьёкюнген заманда, пашман болгъан заманда, агь, я Аллагь, шулай этмей къойдум деп бир гьёкюнеген кюю бола чы дагъы. Аллагьу Таала мени женнетге гийирди деп айтып, агь деп агьлама башлады деп айта, бир гьёкюнген заты бар эди. О заман бу гиши сорай деп айта оьлген адамгъа тюшюнде. Мен сагъа сорадым, Аллагьу Таала сагъа не этди деп айтып, сен магъа жавап бердинг, Аллагьу Таала мени женнетге гийирди деп айтып, булай жавап бергениме артымда бир затгъа пашман болгъандай агьландым. Болгъан зат сама ёкъму? Неге сен агьландынг деп айтып. О заман бу гиши тюшюнде айта: Аллагьу Таала оьзюню рагьмусу болуп, Аллагьны яны рагьму болуп, мени женнетге гийирди Аллагьу Таала деп айта. Аллагьу Таала мени женнетге гийирген заманда мени алдымда инсан айтып болмайгъан кюйде уллу къалалар бар эди, шиша къалалар. Шо шиша къалаланы гёрген заманда мени эсиме гелди, Аллагьу Таала мени женнетге гийиргенден сонг шо шиша къалаланы Аллагьу Таала магъа онгаргъан буса ярай деп айтып эсиме гелди. Мен шо шиша къалаланы янына барагъан заманда бир тавуш гелди деп айта малайиклеге. Шо адамны шо шиша къалалар гирме къоймагъыз, къайтарыгъыз деп айтды. Агь, неге мени Аллагьу Таала шонда гирме къоймай. Неге къайтара деп айтып ойлашып турагъан заманда магъа айтып билдирди. Сен дюньяда бир яхшы иш этмеге деп айтып, Аллагь биллагь учун ният этип гиришген эдинг. Сонг оьзюнг этген ниятынгдан гьёкюнюп къайтарып, Аллагь биллагь учун деп айтагъан затны сен къойдунг. Шо Аллагь биллагь учун деп айтагъан ниятынгдан къайтгъан саялы Аллагьу Таала сагъа деп айтып гьазир этген шо шагъалаланы сагъа къоймады бугюн гирмеге деп айтып. Шо ниятынгдан къайтгъан саялы. Инсан, къардашлар, гиччи болсун, уллу болсун, башгъа ёкъ. Шо Аллагь учун деп айтагъан затгъа шогъар бек тергев беригиз. Аз зат буса да Аллагь учун деп айтып ният этигиз. Бириси хабарлай, шо Аллагь учун деп айтагъан ниятны гьакъында сёйлей туруп, бир таныйгъан адам гечинген эди. Юхламай ятгъан заманда тюшюмде шо мен таныйгъан адамны гёрюп, огъар мен сорадым деп айта. ما فعل الله بك؟ Аллагьу Таала сагъа не этди деп айтып сорадым деп айта. О заман айта, мен Аллагьны алдына баргъан заманда гьар бир Аллагь учун этген ишни болагъан савабын мизан терезеде яхшы ягъына, яхшы савап болуп тапдым деп айтды. Гьатта бир керен уьйде мишик оьлген эди. Шо мишик оьлген заманда Аллагь биллагь учун деп айтып, шо мишикни мен гёмген эдим. Шо Аллагь биллагь учун шо мишикни гёмгенде болагъан савапны мизан терезеде яхшы амаллар бар ерде уллу саваплар, уллу даражалар болуп тапдым деп айтды. Шо мишикни гёмгенде болагъан савапны мен тапгъан заманда мен сорадым деп айта. Я шо мишик оьлген заманда бизин эшегибиз де оьлген эди. Шо эшекни гёмген эдим, шо мишикни гёмгенде йимик. Шо эшекни гёмгенде болагъан савап къайдадыр деп айтып сорагъан заманда магъа бир жавап гелди деп айта. Шо мишикни гёмеген заманда сен Аллагь биллагь учун шу ниятман гёмген эдинг. О саялы шонда болагъан савапны мизан терезеде яхшы ягъында амаллар болуп тапдынг. Амма эшекни гёмеген заманда шулай ниятынг ёкъ эди сени деп. Любой зат, къардашлар, межитлер болсун, мадрасалар болсун, алгьамдулиллагь, гьали, къардашлар, межитлер этегенлер бар, кёмек этегенлер бар, мадрасаланы ишлерин этегенлер бар. Гьали бизин Агьмат гьажи, Аллагь рази болсун, хоншубузда, ону иниси Иса гьажи бир гесек алдын, къардашлар, магъа айтып да къалгъан эди. Я Ислам гьажи, шу тюпдеги, чекеге барагъан, пост ГАИ-ни алдындагъы межитни адамлар ондан-мундан спонсорлар табып да этмеге сюемен, яраймы деп айтып, гьали айтгъан эди. Мисал учун, шу Иса гьажи де гьали хыйлы ишлер этип тура, къардашлар, тюпдеги межитни гьали онгарып. Шону йимик башгъа межитлерде де хыйлы ишлер этегенлер бар. Мадрасалар болсун, башгъа оьзге ишлер этегенлер болуп бар, къардашлар. Шулагъа барына айтып билдирмеге сюемен, этеген заманда Аллагь биллагь учун деп айтып ният этме къарагъыз, къардашлар. Бир пача болгъан, къардашлар, шу хабарны айтып билдирейим. Бир оьзюню къуллугъуна, бир тарыгъына деп айтып, сапаргъа, ёлгъа чыкъгъан заманда тас болду деп айта. Авлакъда айланып турагъан заманда ичмеге сув да ёкъ, яллап тура, бек сувсап, гюн де къыздыра. Шулай къыйналып турагъан заманда бир керен къарай, бир нар оьсеген, гранат оьсеген бав бар эди. Шо бавгъа баргъан заманда къырыйында бир гиччи яш тапды. Гиччи яшны тапгъан заманда бугъар айтды: «Не, улан, мен бек сувсап болуп тураман, яллап тураман, магъа ичмеге сув ёкъму?» — деген. «Валлагь, ичмеге сув ёкъ. Тек шу емишлерден берип боламан, шу емиш, гранатны ашасанг, иншаллагь, сувсаплыгъынг таяр», — деп айтып, магъа бир ашама гранат берди. Шо гранат ашагъан заманда, валлагь, деп айтды бу пача, шолай арив емишни мен бир де ашамагъанмандыр. Шону ашамакъ булан бары сувсаплыгъым тайды, деди. Артсонг ойлашдым, дей. Булай арив бавундан, емишинден бав болгъандан сонг, шу мен о бавну аларман деп айтып, шулай къастына, шулай ниятына экинчи рет тилейим деп айта, дагъы да магъа ашама емиш бер деп. Экинчи рет берген заманда шу ашагъан гранатны татыву бек тушлу эди, адам ашап болмай эди. Артсонг мен бугъар айтдым, дей. Башлап ашагъан заманда нечакъы да боламыса арив эди. Гьали артда ашайгъаны яман тушлу кюйде болуп тапдым. Бу негедир булай деп айтып сорагъан заманда гиччи яш айтды, дей. Эй пача, къарагъанда сени ниятынг алышгъан ошай. Башлап сени ниятынг таза эди, экинчилей тилей. Шунда бугюн ваъза-насигьатымны битиремен. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.